Башкортостандың баш қалағында 21 сағат. Һез Ватан интернет радион тыңлайыгыз. Хөрмәтле тугандар, эфирда Ватан Лайф тапшыруы. Һәр шаршамбы һәм йома 21 сәгатьтә үзегезнең хоралдарыгызны туры эфиргә бирә аласыз. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле достар, хөрмәтле ватандашлар, һез Ватан Лайф тапшыруын тыңлайыгыз. Бүген бездә Башкорт эстрадаһының юмористы, шәп артисты, комигы һәм дә инде әлбиттә пародисы әйтәм дөрес булыр бит. Илсур Тайсин, һаумыгыз Илсур агай. Һаумыгыз, хәерле кич. Хәерле кич, хөрмәтле достар. Зур рәхмәт беренчедән килгәнегез өчен, чөнки Осын күңелдән шундай шәхесте безнең радиола мин күрүемә бик шатмын. Һәм дә инде без беренче йыр күпме тигәндән башлап китәргә булдык бит. Радио тыңлаучыларга без күпме тигән йырды тыңлагандан соң без мотлак рәвештә эфирга кире күсәрбез. Газаптарым биле алынмаган, хыялырдай булып кителмәгән, яраларга тозар бити белгән, күпме хызланудар, борсылудар, көндәремдә ергә ысырыудар, хат язырлык күпме хылыуым бар, күпме хисем һыуга һалыуым бар, күпме назым бүләк ителмәгән, күпме һүзем әле әйтелмәгән, күпме әкиятем тыңланмаган, күпме төшләрем бар юралмаган, миңа тагы күпме алданырга, кирпек какмай таңга ялганырга, яңгызлыкны күпме кылсатларга, һөйү диеп мәкер усурларга. Күңелемдә әле күпме һөйү, ышанысам әрнеу, яныу көйү, ярым менән сәхрә кылышында, язга әгәр бер көн кавышырга, эх назарда инем үзгәнәһен, эх әйтердә инем үзгәнәмдә, әкияттән мин фәрештәм ди, мөктешләрдән һайлап ярәштем ди. Күпме назым бүләк ителмәгән, күпме һүзем әле әйтелмәгән, күпме әкиятем тыңланмаган, күпме төшләрем бар юралмаган, миңа тагы күпме алданырга, кирпек какмай таңга ялганырга, яңгызлыкны күпме кылсакларга, һөйү диеп мәкер усурларга. Шулай дип, хөрмәтле достар, безнең эфирда Илсур Тайсин һәм дә инде күпме дигән йыры менән. Илсур агай, был һезгә шундай һорау, яңгыра был йыр турында без һөйләшеп үттек бит инде. Радио тыңлаучыларга ла ошо йыр турында тулынса әйтеп күттек, безнең вакыт 1 сәгать бар. Без 1 сәгать буе утырабыз. 1 сәгать буе утырабыз һәм дә инде күпме дигән йырды мин 2011 елда шәхсән мин ишеттем. Был йыр касан барлыкка килде?
Бұл жер енді 2008-де барлыққа келді, 2007-де барлыққа келді енді. Ол башта жүріп, жан Салаутаға Юлбарисов өздеріне ядылған ер. Бұл енді нормальный композиторлар болмағасы өзіме ядырға тұра келді енді музыкасын. Бұл ерді һеҙ яҙҙығыҙмы? О, музыканы һеҙ яҙҙығыҙ, һүҙҙәрен... Көйін мен көйләп яҙҙым, өздәре Салаутаға Юлбарисов. Аныһыла енді Салаутаға Юлбарисов ол русса яҙған шиғырды Әхмәр ағай Үтәбаев тәржімә итеп, шой деп келіп сықты енді. Бик һәйбәт ер, сөнки ысын күңелдән яҙылған кеүек тә түгел, ысын күңелдән яҙылған ер һәм бөтә күп кешеләргә оҡшай был ер. Оҡшай. Мына мин беренсе тапҡыр был йырҙы ишеткәс, шундай ниндәйҙер һүҙҙәрен тыңламайынса музыкаһын ғына тыңлағанда, был яғымлылык, ниндәйҙер әсә тойғыһы, шундайыраҡ миңә хис тойғылар, шундай тойғылар тойғылар. Көсө бар, әлбиттә. Хөрмәтле дуслар, без Ватан Лайф программаһы тура эфирҙа эшләйбеҙ. Һеҙ беҙгә үҙегеҙҙең һорауҙарығыҙҙы биреп, Ватан интернет радионан һәм дә инде Рәсәй бер телеканалынан ғафу итегеҙ, билет таратылағыҙ, ул да булһа 2 кешелек саҡырыу ҡағыҙы киноға. Көтөп ҡалабыҙ һорауҙарығыҙҙы. Һорауҙарға яуап биребеҙ, рәхәтләнеп тороп. Ниндәй һорауҙарығыҙ бар? Мотлаҡ рәүештә ебәрегеҙ. Мына шундай һорау, һеҙ беренсе тапҡыр сәхнәгә нисәнсе йылда сыҡтығыҙ? Мин беренсе тапҡыр сәхнәлә 6 йәштә сыҡтым. 6 йәштә? Ну, был профессионал түгел әле. Былай, бала саҡ, уйнап ҡына. Был ҡайҙа үтте был сара? Был сара, мин бит инде тыуғанмын, тыуҙым мин Ийән-Сура районының Сергул тигән ауылында. Мин атай директор булғас, клуб директоры булғас, элек смотрлар була торғайны. Советтар Союзында инде смотрлар була торғайны, шунда биргә өйрәттеләр. Төне буйы бей беребез дә, көндөҙ инде мәктәптә йоҡлап ултыра торғайным, шуға. Мин берҙем генә шулай мәктәптә йоҡлап атҡанмын икән дим. Дәресте әҙерләмәһәң юҡ бит инде. Уҡытыусылар әйтә торған, нашелся артист, танцор тип, шундайыраҡ булды инде. Шулай итеп. Шунан бей башланым, шунан танцор тигеп беймәнем. Шан ҡумыҙҙа инәйбәте ҡумыҙҙа уйнау. Шунан Таллян китте, шунан инде ҡурай китте. Ҡурай, мин үҙем профессияһым буйынса ҡурайсы. Профессионал ҡурайсы. Профессионал ҡурайсы булам инде. Йырға мин бер дәрестә уҡыманым. Мин йырға уҡыманым былай. Үҙемсә инде. Картоф утағанда, бесән сапҡанда, мал ҡарағанда, жук сүпләгәндә директорлар. Жук сүпләгәндә йырлап булмай. Булмаймы? Килеп сыҡмай бит нисектер. Мал ҡарағанда, мәктәптә уҡыған ваҡытта инде шулай йырлап торғайны. Тимәк, без ауыл балалары бит. Буҡ тибеп үҫкән ауыл балалары, ысын әйтәм. Ғорурланып әйтәм, без сынапта һәр ваҡыт мал араһында йөрөнөк. Көтөп көттөк, рәхәтләнеп шуға күрә. Инде ҡала егеттәре, мен асфальт малайлар егеттәре тип йөрөтәм инде. Ҡала асфальт, без инде. Асфальтта без шул һарай тирәһендә инде. Һарай тирәһендә. Зато более моңлораҡ һамағыраҡ һиҙелә. Тимәк, ауылдың бөтә булған матурлығы тауышқа күскән һәм дә... Асфальт балалары ла ауылға ҡайтып аҙыраҡ йәй буйы ауылда яттылар. Ауылда йөрөп, шулай шул. Бында беҙгә, бына Илсураға һеҙгә ҙур-ҙур сәләмдәр ебәрәләр. Беҙҙе бит инде ВКонтакте селтәрендә типичный башҡорт музыка һөнмә һәм Ватан интернет радионың төркөмдәрендә ҡарайҙар. Беҙҙе ошо видео яҙманы. Бында һеҙгә ҙур сәләмдәр ебәрәләр. Бына мәҫәлән һеҙгә Айзилә Вағапова, Афарин, Илсурағай тигән һиңә сәләмдәр еткерәләр. Гөлшан, Ғәзиз, әллә нимә һөйләшәләр, ҡыҙыҡ тип беҙгә яҙғандар. Аңламайым икән. Аңламайҙар инде әлеге мәлдә. Беҙ, хөрмәтле дуҫтар, Илсур Тайсин менән әңгәмә алып барабыҙ. Һеҙ ҙә беҙгә ҡушыла алағыҙ. Ул WhatsApp һандары 8-9-19-617-96-41. Һәм дә инде, әгәр ҙә һеҙ йыванаһығыҙ икән, һеҙ
мотлак рәвештә безгә ВКонтакте селтәрендә генә язып ебәрә аласыз. Илсур агай, тулыгынса лирик йырга күсәргә уйдарыгыз юкмы дип бездән Рәсүл сораган. Бар, йырдың, теге безнең халык әйтә бит, ашаудың ояты юк, йырдың йыртыгы юк дип. Может, урок кала күсеп китү мөмкин. Шулай ук моны. Уйда гына бар инде. Белмәйм, ул йырдың йыртыгы юк, шуңа күрә mutlak можно, mümkün күсү килешә миңа диләрме? Безне монда Мәскәүдән тыңлайбыз дигәндер. Һез нисек пародировать итер инегез Жириновскийда США-ның Сириягә ракеталарын ебәрәвен дигән. Мин шуны әйткем килә, мин политикага кызылмайм. Мин Жириновский булып та һөйләмәйм, мин Путин булып та һөйләмәйм, Рәхимов булып та һөйләмәйм. Мин политикага кызылмайм. Мин күңелем менән артист. Безнең сәнгать тормышы артистлар анда алып барсылар, я шуны һәммәгәрәк. Политикага кызылмайм. Шуны һәм бар. Аллага. Монда һез Андрей Иванов яда. Матур йырлайһыгыз дип язган урыс телендә. Һәм дә инде Лянтордан кайнар сәлам иткерәләр. Бөтәгезгә кайнар сәлам, хөрмәтле дуслар, һез безгә кушыла аласыз. Әлеге мәлдә Илсур мына яңгыра килгән хәбәр, Илсур Тулибаев бөтә районнарга ла йөреп сыктыгызмы әле дип сораган. Була әлбиттә шундай һорау үз гомердәме, әллә быелгы елдамы? Гастрольләр менән. Районнарда йөреп сыктык, байкап сыктык. Хатта авылларда ла йөрнек. Әлегә тукталып торабыз, әлегә сыкмаймын. Мына һез бит инде йырлайһыгыз, курайда уйнайһыгыз, билдәле артистларны пародировать итәгез. Күп тармактарда эшләйһегез. Бу һезнең өчен тик көз кенә килтерәме? Нисегрәк шулай дип эшләргә була? Мин мына мәсәлән, үземдә алып әйткәндә, әгәр дә мин беләмсә, әгәр дә кеше баянист икән, ул баянист булырга тиеш. Әгәр дә ул курайда уйный, курайда уйнарга тиеш. Ну, әлбиттә, йырлаган кеше ул йырлай бит инде. Һез уны бөтә булган тармактарды нисек берләштереп йөрисегез? Һәм ул бик һәйбәт килеп сыга. Ну, йырлагам килә. Курайда уйнагым килә. Шуны һәммәк пародия инде, ул пародия нисек кайдан килеп сыга? Ул мына хитовый йыр дип әйтәбез инде, кешенең күңеленә үтелгән йырлар. Мына Айдар Галимов, алар бит инде бик дан алган йырсылар бит инде. Салават, Фәрит агай мәрхүм, инде Рамазан агайлар, халык белгән йырсылар. Һәм аларның тембрлары шу хәтлем аерылып тора бер-береннән. Һәм шулай килеп сыкты Айдар Галимовтан теге әйт, алам, кайда сума, шун йырымны йырлап карагам килеп сыга бит инде шун Салаватның анда йырдар мен Фәрит агайдың килеп сыккас, моныһын йырлап карайм, тегенеһен йырлап карайм, шул килеп сыккас инде шун йырларга булып киттем. Бу яшьлек шоуда 96 елда 21-нче сыккайным. Шуннан инде китте инде. Димәк, профессионал сәхнәлә 96 елдан бирле. Юк, хәтлем мен учалы профессионал, учалы музыка училищесында укыганда, укытканда анда булып йөрдем мен әле. Шулайрак буны. Моны инде Өфө сәхнәһендә шулайрак килеп сыга инде. Моны һездән Норайдар Илсур Тайсинның касан сольнигы була дип Норайдар. Әле булмай. Әле үсеп итмәгәнегезне. Юк, мин сольник ел һайын шайтыргайм, әле тукталып тордым. Нинде йырларга яратаһыгыз дип сораганнар? Мин аны әйттеләр бит, лирик йыр нисектер, халык йырлары. Мин бит инде 2005 елда туймазлау үткән озын көй йырында гран-при алып, Муртаза Габадуллович 7-нче модель Жигули бүләк иткән. Шулай да булып. Берсе килһәк инде ака ултыра. Шуннан яйлап карахак Жигули ултыра бит инде. Шул язгандыр инде. Аллага шөкер. Шундай бүләктә Жигули менән кайтырга туры килде, Аллага шөкер. Буранбай йырларын, башкорт халык йыры Буранбай йырлап.
Шайтып инде Жигули менен кайтарга турат Аллага шүкүр. Анда мен Ушалла филармонияда эшлейм. Мени бит һәр вакыт әйтәләр Ушалы, тиләр Ушалы. Ушалы мин ян сорала тауздым, Ушалла үстем, хәзер яшәйм Шамонинала яшәйм. Өфөләлә түгел, Шамонинала. Һәр Өфөлә яшәүдән рәте юк бит. Машинаңда кайда куя. Шулай шул. Элеп кенә куймаһаң балконыңа. Элеп кенә куйма. Сында шулай. Мына ул бит Шамонин дип әйтмәйләр. Аны башкортлар үзләренсә Шамун дип йөртә түгелме? Монда бездә Лютия Юлмөхәмәтова Илсур агай кайгы йырыңды, кайгы йырсыны нык итеп яратаһың дип караган. Ярату, хөрмәт Был хөрмәт итү, тыңлау дигән аңлаталар. Мин хөрмәт иткән йырсыларым, әлбәттә, алар безнең халык йырларын, безнең башкорт халык йырларын йырлаган йырсыларыбыз, агайларыбыз, Сөлейман агай Абдуллин, шуңа төпле. Менә әле яшьтәр бик ухатым аңламайлар инде. Вакыт иткәс, ул халык йыры бар, ул бушка гына халык йыры дип әйтелгән. Халыкка бар бушка гына әйтелмәгән, шуңа күрә яшь вакытта үзенең йырдар була һәм яйлап инде һәр вакыт яшермәйбез бит. Яйлап олгая башлагас инде Башкорт халык йырдарына халык йырдарына күңел тарта башлыйсар. Пока йөрүгез әле яшьтәр, пока теге кирип. Халык йырдары башкарысы менә Абдулла Гай Султанов һәм күп менә нидә менә Лепсты хөрмәтле Леонтьев, Лепс шуларда шуң һәмәгәрәк стилдә йырлаган йырсыларды хөрмәт итәм. Пародия булмагас, Исмаһам эфирда тере тавыш менән икенче берәй пародия мөмкинме дип карагандар. Әлбәттә мөмкин дип уйлыйм. Мөмкин, пародия. Мөмкин. Без әлеге мәлдә һорауларны артабанда укыйбыз. Безгә Мына тагы бер дә һорагандар, пародия тере тавыш менән ишетергә мөмкинме дип. Тура эфирда йыр башкара алаһыгызмы дип һорагандар һәм бездән һорагандар, гафу итегез, һеҙҙе бүлдердем. Мин һеҙҙе бер вакытта Курайда уйнаган күргәнем юк дип бездән безгә Айгөл Идрисова яза. Без студияла тере тавыш менән мин һәр вакыт концертларымда Аллага шөкер тере тавыш менән йырлайм. Һәр вакыт тере тавыш менән йырлайм. Шуңа инде миңа ул бер дә кыенлык килтермәй. Шуңа күрә йырларга була йырдар күп. Мин Фатих баянын дип килдем. Мин баянды кызганыска каршы бүген алып килмәдем. Мына һеҙ пародист булып та эшләйһегеҙ. Пародист Курайсы, йырсы. Һеҙ нисек көн күрәгеҙ? Нисек аҡса эшләйһегеҙ? Шуныһы ҡыҙыҡлы. Мин бер ҡайҙа эшләмәйем. Эшләйһең тиһең, Фатих, мин эшләмәйем бер ҡайҙа. Мин эшләйем ҡайҙа ашайлар, эсәләр, шунда эшләйем. Мин Тамада булып йөрөйөм. Тамада инде шул хәтем әйбәт эш. Кемдең ашап эскән ердә шундай эшләгән күргәнем бар. Бер ҡайҙа күргәнем юк. Шуңа күрә инде фигураны һаҡлап ҡына шайтып йөрөп ятабыҙ инде. Тамада булып эшләйем һәм инде бик күңелле итеп инде пародировать итеп, шаяртып, халыҡ менән аралашып, шайтып йырлап, уйнап, бейеп, күңел асып, шайтып эшләп яғы шунда. Беренсе тапҡыр пародия эшләп ҡарау нисәнсе йылда барлыҡҡа килде? Ул пародия эшләүҙәре 90-сы йылдарда. 90-сы йылдарда менә килеп сыҡтылар. Әйтәйек, Айдар Ғалимов, шулар. Нимә тип әйтһәң дә, Салауат, шулар исәбез, хәйлүсләр, туғандар килеп сыҡты бит инде. Шулар килеп сыҡҡас, аларҙың тауышлары, алар йырҙары бит инде көтөп алынған. Көтөп алынған. Шуға күрә халыҡҡа ныҡ үтте, хәҙер дә үтә. Шунан килеп сыҡты. Был Башҡортостандың беренсе пародисы кем ул? Һеҙме? Әйтә алмайым. Әйтә алмайһығыҙмы? Сөнки мин ике генә пародисты беләм. Беҙҙең Башҡортостанда ул булһа һеҙ һәм дә Илнур Юламанов. Мен һуң сыҡты инде ул Илнур. Илнур һеҙҙән һуң сыҡты. Тимәк, һеҙ беренсе пародист булып сығағыҙ бит инде. Шулайыраҡтыр инде.
Пародияның да ул пародия бик катмарлы ул. Аның да гомере бик кыска дигәндәй пародияга һәр вакыт яңа пародиялар кирәк. Менә Галкин итеп бетте бит инде. Итеп бетте дигәндәй. Итеп бетте бетәһәннәйләрдә итеп бетте. Шуңа күрә пародия кеше алмады. Шуңа инде ведущий гына булып, алып барысы гына булып йөри ята бит инде. Шуңа күрә мен шулай дип уйлыйм, пародия. Менә йыр икән дип бер хитовый бер йыр эшләп алсаң инде, ана шул йырның мәгънәсе гомер буе йөрергә була. Шуңа нирәк йыр фәһемлерәк дип уйлыйм пародия. Фәһемлерәк һәм дә инде оҙаҡ яшәй. Алдарда концерт биреп йөрөгән вакытта ниндәй курьез моменттар булган иҫләйһегеҙме? Иң ҡыҙығын һөйләп үтегеҙ әле дип һорагандар. Авылдарда хәҙер үк килмәй бит әле ул. Авылдарда ҡыҙыҡ хәлдәр һәр ваҡыт булып тора инде ул. Ауыл бит инде. Ауыл кешеләр икенсе ҡалала үткән кеүек түгел. Кемдер бына 90 йылдарда мин күп артисттарда күп түгел инде бер-ике артисттан ишеткәнем булды. Йомортҡа менән килгән кешеләр булган. 90 йылдарҙың аҙаҡтарында аҡса-яғы насарыраҡ ине. Картоф, бәрәңке, картоф шуны йыйып, шайтып, мин алай дип йөргән булманы. Алай юҡ. Тере аҡса менән йөрөлдө һәр ваҡыт. Тағы ла һорау, Илсур ағай, һеҙ нисек тауышты шулай итеп тренировать итәгеҙ дигәндәр? Төрлө тауыштары. Аның өсөн ниндәйҙер шәхси күнекмәләр бармы? Күнекмәләр юҡ, ул мин нимә тип әйтер инем? Менә Аллаһ Тәғәлә тип әйтәбеҙ бит инде, кешегә ниндәйҙер нимә бирелгән, Хоҙай бирә, кемгәҙер икенсе яҡтан манаһын бирә дигән һымаҡ. Шуға күрә был һәләт Аллаһ Тәғәлә биргән һәләт, Хоҙайым биргән һәләт. Бына һеҙ пародия эшләйһегеҙ. Һеҙҙең кешегеҙ бармы? Тыңлап ҡараған, иң беренсе. Килеп сығамы ул, килеп сыҡмаймы? Сөнки үҙеңдән сыҡҡанды аныҡ ҡына... Кемдер тыңларға тейеш. Кемдерҙер тыңларға тейеш бит инде беренсе. Ҡатыным тыңлай, иң беренсе. Ҡатынығыҙ тыңлай. Ҡатыным тыңлай, башҡа... Ҡатынығыҙ рөхсәт бирһә... Өйҙә бит инде йөрөйһөң, былай ғына йөрөмәйһең бит инде. Шарылдап, шаулап, йырлап йөрөйһөң бит инде. Шуға әйтәләр, ҡалай рәхәт. Ҡунаҡтарҙа инде былай ҡалай күңелле йәшәйһегеҙ. Радис менән йәшәү күңелледер ул. Мин дә шулай дип уйлайым, Илсур ағай. Мин дә шулай дип уйлайым. Сөнки көн һайын бер ҡыҙыҡлы, бер мажаралы көн үтәлерҙер дип уйлайым. Сөнки шундай кеше менән бергә йәшәү ул ҙур бәхеттер дип уйлайым. Шунан яуап ниндәй? Яуап ниндәй әйтәйем? Йәшәп ҡара. Йәшәп ҡара. Беҙгә бар афарин егеттәр, Фатих һәм Илсур үҙегеҙҙе күргәндәй булып тере аралашыу тота белгәнегеҙгә ҡыуанып ултырам тигән беҙгә Лүтсиә яҙған. Хөрмәтле дуҫтар, беҙ тура эфирҙа эшләйбеҙ. Һеҙ үҙегеҙҙең һорауҙарығыҙҙы 8919-1796-41 һандары буйынса WhatsApp аша ебәр алағыҙ. Һәм дә инде иң ҡыҙыҡлы һорауға әлбиттә беҙ бүләк әҙерләгәнбеҙ. Рәсәй 1 телеканалы һәм Ватан интернеты радиоһы 2 кешелек саҡырыу ҡағыҙы бүләк итәм. Киноға барып ҡайтырһығыҙ, исмаһам. Киноға барып ҡайтырһығыҙ, беҙгә WhatsAppта килә башланы. Хәҙер сәлам, һаумыһығыҙ, хөрмәтле студия ҡунағы Илсур Тайсин һәм Фатих. Сәләмемде әсәйемә, апайыма, өләсәйемә һәм барлыҡ тыуғандарыма еткерәм. Өфөнән Илизат Тузбеков дигән. Бында беҙҙә сәләмдәр еткергә була. Сәләмдәрегеҙ яҙығыҙ, ысын. Әсәйләре, өләсәйләре тыңлай микән? Әсәйҙәре, өләсәйҙәре беҙҙе тыңлайҙар дип уйлайым, сөнки беҙгә сәләм еткергәс. Берҙе һыҙҙырып әле ҡурайҙан юғалайыҡмы? Музыканы һүндереп, ебет. Шаҡы-шоҡоңдо һүндер. Шаҡы-шоҡоно һүндереп, хөрмәтле дуҫтар. Шаҡы-шоҡоңдо һүндереп, башҡорт халҡының милли берәй көйөн уйнай берәйек әле баяғы. Әйҙәгеҙ, хөрмәтле дуҫтар. Башҡорт халҡы ғөмүмән ярманға бай халыҡ.
Яу сапкандала, камаз башкандала. Хатта каза бестергендала, уласында кадырып бара ярый. Шаярту, аны шаярту яшәр керек. Гел серьезно яшәмәй. Хәзер та мин әле яңа гына туган яктардан кайтып килгәндә, килә ятканда гына Күмертау тирәһендә Фатих шылтыратты. Исрага киләм, мәйтәм киләм ярыр. Шуга тура килеп ултырам менә. Та Курайда брейки уйнап иштереме? Хай, афарин. Шулай дип, Ватан интернет радиоһында тере Курай булды. Шуның өчен һезгә зур рәхмәт. Һезгә Башкорт халык көе гыйльми яза дигән көй булды. Гыйльми яза көй булды. Әлбәттә, хөрмәтле достар, без һездән һораулар көтеп калабыз. Кызыклы һорауга без инде бүләк әзерләгәнбез. Берәү түгел, икәү бүләк. 2 билет. 2 билет. Шундай һорау килгән һезгә без моңланып торып, Курай моңдарын тыңлап утырган мәлдә безгә һораулар килеп иткән. Тормышта ниндәй максат менән, уй-хыялдар менән яшәйһегез дигәндә. Максатсыз кеше юктыр инде ул. Максат бу дөньяга килгәс бетендә әйбәт итеп яшәп, Ходай биргән гомер менән инде ниндәйдер халкыбызга, милләтебезгә ниндәйдер эз калдырып китү максаты белән яшәп ятам мин. Алла бирһә, киләсәктә тәрбияләп балаларды инде үз телебездә һөйләштереп, шундай һәм инде халкыбызга ниндәйдер буга кулдан килгәнсе менә Курай, Еррара һәм ниндәйдер йырдар язып калдырырга шундай ният белән яшәп ятыла. Аңлашылды. Безгә Баймак районы Мәрәс авылыннан кайнар сәлам иткәрләр. Һездән һорайдар. Әгәр дә һез алтын балык тотагыз, һез нимәшләрне дип баргандар? Хәзер алтын балык тотам. Ничә алтын балык тоткас инде беләгәндә нимәшәргә, хыяллары тормышка шуга мин әйтер идем. Ин шундай дөньялагы ин әйбәттәрдән әйбәт аппаратура. Инде музыкантларның хыял аппаратура. Рәхәтләнеп йырларга инде шул хәтлем һәм аппаратура инде яшәү Аллага шөкер өйдә әйбәт инде. Өй һәм башкалар инде һәм мин шантагын әйтер идем. Безнең халыкка иреклек, тагыла ныграк иреклек, халкыбыз рәхәтләнеп, иркенләп яшәһен, үз yerендә яшәһен. Ир-егетләр
алып Сибир тарафтарында йөрмәһеннәр. Безнең Башкортстаныбызда эшләгәннәр, Шунда эшләгәннәр дип шуны теләрнем, хатта ул бит инде әйбәт эш түгел, ситтә йөрү, ай йөрүнең дә ай яттың дигән һәмәк әйдә. Кайһы бирләр бит еллап эшләйләр. Шуңа күрә һәм Үзләренең халыктарын бетереп. һәм инде моны мәктәптәр тулы бала булсын дип шуны һәммәгрәк шундай уйлар. Халкым сескатын. Бик шәп теләктәр. Илсур агай, һез Руслан Белый комик дигән егетте беләһегезме? Салават Юлаев турында әйткән һүзләрегезне ишеттегезме дип сорагандар бездән. Ишеттем. Комик бугас әллә мин ул хатым ул селтәрдә мин йөрмәйм, ул хатым ишеттем. Ул малай турында нимә дип әйтергә? Ул үзен просто пиар иттергә уйлаган, шуңа килеп сыккандыр инде. Һәм шул бул килеп сыккан дип. Ул бул һөҗүмтәне ул әлбәттә белгән ниндәй һөҗүмтә булыр икән. Дөресен әйткәндә. Шугадыр инде. Уны менән бер нимә үзгәрмәй дә, бер нимә битмәй дип уйлыйм мин. У хатым исем бик китмәне ул малайга. Шуңа күрә безнең халык яшәсәк буласак, безнең Аллага шөкер Салават Юлаев шулык аның халык ниндәйдер нимәһенә тигән дә инде. Шуңа белмәйм. Нимәдер булгандыр инде. Шуңа. Артистка нимә кирәк? Пиар кирәк. Пиар кирәк, әлбәттә. Шуңа гына уйлап малайны әйткән инде. Безнең горур халкыбыз, безнең тамыр бар бит. Тамыры шул хәтлем нык тамырлы халык. Шуңа гына мин шул хәтлем хөрмәт итәм халкымды. Башкорт халкын. Горурланам үзем башкорт булганыма. Һәм мин үземнең уйларда ул һиләһәң көйндә менә инәй әсәй менә әсәй инәй дип мин үзем әсәй дип әйтәм. Менә инәй дип күп йөрдә әйтәләр. Менә башкорттар инәй диләр. Хатта инде татар районында, Татарстанда яшәгән халыктар менә инәй диләр бит. Менә мин уйлавым буенча нишәптер инәй дигән һүз төплерәк, тамырлырак. Тамырлырак инәй дип. Менә әсәй дә инәй диләр бит. Менә йөрүдән анда елгалары яйык күп йөрдә инәй. Менә без әсәй дибез инде. Ну безнең диалект шулай. Менә инәй дигән һүз менә инәказ атаказ, инәказ. Инәказ атаказ. Әсәй каз түгел, илем хәзерге яшьләр әйтмешләй мама каз түгел бит. Һәм инде бер yerеңдә без эш яратабыз бит инде. Шул эш эшләгән вакытта бер yerеңдә ауттырып берһәң или кыйшырак эшләһәң теләмәһеңме инәң искә төшә. Шуңа күрә инәйдә инде шулайрак. Инәй дигән һүз төплерәк, тамырлырак дип уйлыйм мин. Мин филолог түгел, но мин уйымса шулай. Ну, был дөреслек, сөнки дөрес ысынлаганда бездән һорайдар, Илсур агай, һуңгы тапкыр касан иламагыз дип. Ата. Илау. Булгандыр инде. Бәлки был илау куаныштан, шатлыктан. Шатлыктан гына илайг инде. Куанышып, шатлыктан сынапта илай. Илайында без адам бала бит. Шулай инде. Илсур агай, һез бик курайда, бик шәп итеп торып уйнаныгыз. Зур рәхмәт һезгә уңыштар һәм иҗади уңыштар дигәндәр. Амин, рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, без һездән сәламнарыгызны көтеп калабыз. WhatsApp һаннары буенча 819 617 96 41. Бында безне сит милләтләрдән дә тыңлайлар. Бында башкорт теленә өйрәтә башланылар. Онтмайык, кайдан сыкканыбыз, кайдан иткәнебезне. Тел без горурбыз, безнең тел. Буаттан яшәгән тел бер вакытта бөтөргә тиеш түгел. Ул һездән кала нисек балаларыгызны өйрәтәһегез. Шуңа күрә Аллага шөкер, менә мин өйдә, минем 4 бала өйдә. 4 өйдә башкортса, мен әйтәм, сыгагыз урамда, хут кытайса һөйләшегез. Ну кытайса тоже өйрәнергә кирәк булыр, вакыт итәр.
Шуңа күрә немецне тәтә һөйләшенә, руссала һөйләшмәтеп әйтмәйбез. Әмма өйдә башкортча һөйләшергә кирәк. Мотлак рәвештә. Тышка сыккас һөйләшеннәр хут немәсә. Белмәдем. Мен балаларга шайтып әйтәм. Димәк, тәрбия өйдән килергә тиеш. Өйдән килә, Ата-әсәнән, мәктәптән дә түгел, мотлак өйдән. Шундай һорау килеп еткән һезгә, хәзерге вакытта тормыш авыр, сәнгать кешеләре арткандан арта. Һезнең Илсурага ниндәй яңа асылмаган проектлар турында уйланганыгыз булманымы дип сорагандар? Уйланабыз. Ул авыр тиләр, замана авыр. Элек тә авыр булган. Авыр дигән, ул авыр була. Тормыш булган. Ниндәй авыр вакытта ла мынамын дип яшәгән кешеләр бар. Кытлык вакытта ла шуңа күрә кешенең үзеннән тора. Мин проектлар турында уйлап йөрим, әлегә әйтмәйм, бермәттә әйтмәйм. Күрерһегез, хөрмәтле дуслар. Насип булһа, Алла бирһә, сыгарбыз, күрһәтербез, күрмәгәнегезне шуга. Күрмәгәнде күрһәтермен тигез. Ишетмәгәнегезне ишеттербез, күрмәгәнегезне күрһәтербез. Алла бирһә, килеп сыгыр дип уйлыйм мин. Илсурагай, бер йырлап ебәрһәгез әле, моңлы тавышыгыз менән дип безгә Рафил Әхмәтов язган. Баймак районында һуңгы тапкыр касан булдыгыз? Баймактар охшаймы? Баймактардан һезгә күп сәлам дип. Сәлам, Баймактар. Охшай, Баймактар да минең битендә хатина тапшыру дигән мотлак Баймак районы сыккан халык өчен нәйм бар битендә бер контактта минең бар уланда нидә стенамда бар. Баймак районы сыккан йырчылар турында юлайга ялып бара инде хатина дигән сынта берләп караһаң Баймактан шул хатым шәхесләр сыккан. Кайда караһаң да Баймактар менә каршында. Баймактар утыра. Инде орында вагында Баймактар бармы дигән, бармы бер колын күтәреп куя. Шуга Дүртөйле районында йөрһәң дә шай бары килеп сыга. Шуга күрә Баймак халкы үзе бер айрым халык сынапта, һәрбер сынапта әйткәндә һәрбер районда үзенең гадәте бар менә. Һәрбер райондың шуңа күрә һәрбер диалекты һөйләшү буенча мин аны һәр вакыт әйтеп үтеп китәм инде менә Катайлар битендә антапан татыкын татарак палта фильмтә шулайрак. Дин буе башкортлар битендә дин буйлары сары сәскә тәсәсең тәзәсең дип һөйләшәләр. Шул диалектыгызны онытмагыз. Менә Баймактар, әбиялиләр, алар Хайбулалар булай дип һөйләшәләр битендә. Тегене мәңдә нимә шәткәнем, тегене мәң нәмә шәптик тора ди. Шулай. Ул нимә шәп торган белмәйбез. Без аңламайбыз. Алар үзләре генә белә нимә эшләгәнен. Безнең бусала тегене мәкәй. Нәмәгә баргайнык, нәмә шәнлектә нәмә һаман нәмә шәптик тора ди. Шулай. Бер яндыр йырлап һөйләшә бит инде. Әсем әйттем. Әсем бараңмы? Әйттем дә баһа. Бер яндыр шулай һөйләсә. Ысын, чөнки мин үзем алып караганда, диалектлар буенча без 4нче курста бардык Дован районына. Без Дован районында практика үтеп йөрөйбез. Практика фольклорный. Ул вакытта без Рәшит Шәкүр менән инек. Бер авызы өйгә килеп индек. Бер инегә инде, инегә дигәндә әвигә дип әйтәк дөресрәк булыр. Килеп индек, ул безгә сәй куйды. Һәм был әви һау ташый башлады. Мин әйтәм бит инде, инәй, кана һау индерәйем дим бит инде. Ул миңа ошай караңгы, юк балам, мин бит карт дип миңа әйтә. Аңламарым бит инде. Был тый кыдыка ишетмәй, наушникта нимәләр тыңлап утыра ине. Хагы сайнап, Сәйсеп нимешләп ул хагы сайнамагандыр инде. Ней бу хала бер тапкыр әйттем. 2 тапкыр әйттем. 3нче тапкырга теге наушник системалар тыңлап утыра мин нимә һөйләгәндә. Инәй, һуңгыганда әйткәндә бит инде. Инәй, кана һау индерәйем дим бит инде. Юк, балам, мин бит карт диде сыгыла китә. 3нче үс көянтә индерде. Бу кылыкка миңа төртү берде. Һинчә бездә улай дип әйтәң ди. Бу Дован кылыкка ине. Бездә һау кертәйме дип әйтәләр ди.
Бұл иней хойындырайым тигәс, қана мин һеҙҙе йыуындырайым тип уйлаған. Шуға диалекттарҙы әлбиттә ҡула белергә кәрәк, һәм дә инде һаҡларға кәрәк дигәне дөрөҫ. Ысынлап та беҙ шул хәтлем башҡорт теле бай бит ул. Бай, эйе. Шул хәтлем бай. Мына Ушалла бит инде тәгәрмәс тишелде тигәндә һатылды тиләр. Тәгәрмәс һатылды. Или менә тәҙрәнең пыялаһын пыяла тимәләр шешә тиләр. Мәйтәм бутылка дип әйтергә куйгыз тиләр. Шуңа һәммәрәк күп булында. Монда күп һөйләшергә була. Диалект тураһында безнең халыктың теле шул хәтлем бай. Ул тел тураһында инде көнләп һөйләшергә була шуга күрә. Шуңа киттек. Бында безгә Хайбулланың кайнар сәламдәр еткерәләр. Бейгән кеше бай була. Хайбуллага сакыралар. Бында баймактар нәмәһенең нейҙәренең булмас дип яҙған, шундай нәмәләрҙе шулай тейбеҙ дип яҙғандар. Хөрмәтле дуҫтар, беҙ һеҙҙән һорауҙар көтөп ҡалабыҙ. Сөнки беҙ һорауҙар өсөн беҙ бүләк бирәсәкбеҙ. Билетте бирергә тейеш кемгәдер. Һәм дә инде күптәре беҙҙән һорайҙар. Илсур ағай, берҙе йырлап ебәр әле тигән. Ебәрәйек микән хәҙер. Бәлки, ошолай иткербеҙ. Киҫәктәр менән пародиялар. Так. Нисегерәк тиһең? Ну, мөмкин, мәсәлән, килеп инде ти Салауат Фәтхетдинов хәҙерге мәлдә. Былай ғына йырлап алырға мөмкин инде. Тере тауыш менән йыр кәрәк диләр бит инде. Тере тауыш менән йыр хәҙер уйлайым әле. Так. Йырҙа күп шул хәтлем ҡапыл йырҙар һайлап ултырыулары нейрәк. Ҡыйыныраҡ. Шуға күрә хәҙер. Юҡ, улай булһа, беҙ тере тауышты әлеге мәлдә ҡалдырып торабыҙ. Ҡалдырып торабыҙ. Берәй йыр ҡуйға. Мына мен һеҙ мына яңғына йыр яҙып сығардығыҙ. Яңғы ғына. Был йырҙы үҙем яҙҙым, шунан музык һүҙҙәрен ҡатыным яҙҙы. Һеҙҙең ҡатынығыҙ, тимәк, сәнғәт кеше. Сәнғәт кеше түгел. Түгелме ни? Мин үҙем булған еткән. Шуға күрә, был семейный подряд инде. Ҡатыным яҙҙы һүҙҙәре, мен музыка яҙҙым инде. Шуны тыңлап ҡарағыҙ әле, ул яңы йыр инде. Һәм ниндәй йыр ул беҙҙең? Барыһы ла ваҡытлыса тигән йыр. Барыһы ла ваҡытлыса. Хөрмәтле дуҫтар, Илсур Тайсин.
vaqıtlasa Tuzayigindi yanikeyi Barıhla vaqıtlasa Kilir bizgele şep sağın Ağlayım hine yanikeyi Barıhla vaqıtlasa Ağlağanın üstün rəhmət Qıyın minə vaqıtlasa Barıhla vaqıtlasa Hüyüvü biz bulğun məngilik Vaqıtlısağına yaşaganda Yaşayıq sırə xətlənib Barıhla vaqıtlasa Hüyüvü biz bulğun məngilik Vaqıtlısağına yaşaganda Yaşayıq sırə xətlənib Barıhla vaqıtlısa Hüyüvü biz bulğun məngilik Vaqıtlısağına yaşaganda Yaşayıq sırə xətlənib Barıhla vaqıtlısa Hüyüvü biz bulğun məngilik Vaqıtlısağına yaşaganda Yaşayıq sırə xətlənib Barıhla vaqıtlısa Hüyüvü biz bulğun məngilik Vaqıtlısağına yaşaganda Yaşayıq sırə xətlənib Vaqıtlısağına yaşaganda Yaşayıq sırə xətlənib Yaşayıq sırə xətlənib Barıhla vaqıtlısa Hüyüvü biz bulğun məngilik Yaşayıq sırə xətlənib Яңыр бұғасын өздер ұнтым бағын Шулай итеп, хөрмәтле дуслар, без яңа гына Илсур Тайсындың өр яңа бешеп сыккан йырдарының бере Барыһыла вакытлыса дигән йырды тыңладык. Бұл йырды кем язды? Мен өзім яздым. Теге язгандар бит. Нормальный композитор юк дип мен шаяртып әйтәм инде, шаяртып. Бұл әлбәттә юмор, хөрмәтле дуслар. Композиторлар бөтә әйбәт. Шул хатын бөтә композиторлар әйбәт. Укымаганына, укыганына әйбәтләр, матур язарлар. Шулай бура мен шаяртып әйтәм, нормальный композитор булмагас, үземә язарга туры килде инде дигән шаяртам инде. Күсәйек пародияларга. Пародияларга күскән, пародияларга, күп инде пародиялар безнең, менә бул одак түгел, теге баймаклар турында пародияны адактан итеп карарбыз. Менә безнең пародиялар Юл яхшын бит инде. Юл яхшын Радик бик инде Фатих белән инде без гастрольдә йөрнек бит инде теге. Ул ниндәйдер йөрен миңа предлагать кен мәтәм һиңа килешә үзең йырла сорага һин искәндә дип. Теге инде йөрәл. Ашкына гомер түгелме? Ашкына гомер. Сакны. Сорага һин нидә бит, һаулык темаһы. Шулай мәтәм дустым һиңа уже йырланың бит инде. Үзеңә килешә, әйдә үзең йырла дигәйм, ана китте. Малай, шон 2006 елда Радикта йөртергә туры килде концертлар менән теге Зиндан анда Илгиз Абдрахманов шулай. Шул Радиктың бер йөры бар инде. Менә булай диләр инде. Бәхетемдең юллары китайский битәле, китайский булһала, кызлар һөям битәле. Прикольно да. Сәхнәләр йырлап йөргән, мен утырып йырлап йөрмәгән, шуңа инде сәхнәләр теге һикереп йырлап йөргән, мен Радик алмаган инде. Радиктың бил йырын ишетеп калып инде Салават Фатхетдинов Радикка багышлап булай дип йырлай. Талларга кирде садугаш, мин әле изелим бери, юл яхшын кирде төшләргә сугынмый
tuzim beni Yulakşın kırdı dişlerine Sugir bey tuzim beni Elvin grey kırdı dişlerine Hayırlıga bulsun indi Elvin grey kırdı dişlerine Sugir bey tuzim beni Aferin. Jölap koyab ya. Һеҙҙең рус әйткәндә вооружениела Фәрит Бикбулатов, Юлай Ғәнетдинов, Айдар Ғалимов, Салауат Фәтхетдинов. Мына хәҙер беренсегә ишетеп торам, Радик Юлъяҡшин. Тағы кемдәр бар? Рамадан Ямбәков, Баймаҡлар О. китте, Азамат Темиров, шунан Марсель Ҡотоев, Марсель Ҡотоев. Вес Тойсиндар, 11-лә. 11. Алар бит 11 түгел дә. Ғаилә 11 була. 11 менә. Һаумы Фәтих. Мин 7 генә беләм. Мин 11-дә беләм ди. Исемдәрен мән. Күп алар мен йөрергә тура килде. Шуңа бутайлар Тойсин. Тайсин Туйсын. Һеҙҙе индереп ебәрмәгәндер микән шул ғаиләгә? Юк. Юҡмы? Сәпсем мен яңы сора. Яңы сораучы алар Баймаҡ бит. Баймаҡ шуға. Шулай дип ҡуйҙығыҙ. Мәсәлән, мин ишеткәнем юҡ Тимировҡа нисек эшләгәнегеҙҙе. Мөмкин бар. Ми фа соль. Qayğıları menen kildimen. Yok. Sahnələ, mında studiyala ikinsi, sahnələ səbsim ikinsi. Qayğıları menen kildimenlər Kütüb alğan olu bayramın Ustarıma halhin yüreğimdi Yaraların ürüp beylerimin Yaraların ürüp beylerimin Афарин ғала деп айдарға ғала. Сондайырақ. Тағы кемдәргә пародия эшләргә уйҙар бар? Уйдар башка бер кемгә лә юк. Нишләп? Мин әйткәндә беренче пародияда онытып ултырам. Рөстәм Ғиззәтуллинға. Хөрмәтле тугандар, дуҫтар. Яҙ тигән. Күрсәнет программы дура эфирда алып барса мин Рөстәм Ғиззәтуллин. Кемдәрнең туйдары, кемдәрнең байрамнары шылтыратты. 2.76 тотып бәҙегә. Йырлар бүләк итәрде. Şu bir yeri var. Yaz kile bizge muhabbet bire Yaş kızlardın yürekleri Kan tibe Тағыла, мөхәббәт хатыла. Muhabbet hatıla Prospekt'ta. Сәғадылла баяғытқа эшләп ҡарағаны. Тапа! Тиде тора инде. Башҡа юҡмы? Тапа! Қиынлығы жоқ. Мына BBC апай менән Сәғидуллаға эшләгәйнем. Анда сәхнә кәрәк, сәхнәлә күрәтергә. сәхнәлә күрәтергә кәрәк. Ҡыуата, Сәғидулла байрам итә. Сәғадылла байрам итә. Алар дуэт йырлайлар бит. Ну, мин Сәғидулла менән хәзер BBC апай йөрөй бит. Ишеттегез микән? юк. Рейлмен түгелме? Рейлмен дә йөрөй хәзер. BBC апай вис йөрөй бит хәзер. Рейлдән айырылган тимәк. Айырылган, айырылып кавышып та китәләр, тегеләр йөрөйләр. Махы бирмәләр алар. Иң билдәле булганы ул да булһа Юлай агай Ғәйнетдинов. Һаумагыз, хөрмәтле тугандар, дуҫтар. Хәзинә тапшырыуы бүген тура эфирдә алып барысы мин Юлай агай Ғәйнетдинов. Башҡорт халҡы гомумән йырманға бай халыҡ дип башлап китә бит инде. Фәрит Бикбулатов. Адып qına barğan balğa mərdən Geri qaytmasılağın Minim bələm vat Фәрит, зур рәхмәт. Чөнки ысын күңелдә был пародиялар безнең билдәле булган шәхестәргә эшләнгән һәм тик йылылык, тик яхшы гына тәэсиратлар калдыра. Миндә генә түгел, безнең бөтә булган радио тыңлаусылар был көскә ия булгандыр дип әйтәм.
Шундай һорау. Һуңга арала нимә турында уйлайһығыҙ? Барыла мен ойлайм балаларды кеше итер турасында ойлайм мен. Балалар мен әле Шамоннала яшәп атам тием битендә 4 бала 7 яшь өлкәненә инде 7 яшь бәләкәсенә 5 ай. Шуңа күрә балаларды тәрбияләп үстерергә шул турында уйлайм. Һеҙҙең балаларығыҙ кем? Малай, ҡыҙҡай? 3 ҡыҙҡай, бер малай. Һеҙгә ҙур рәхмәт Фәрит Бикбулатов өсөн тип яҙғандар. Өфөлә ҡасан гастролдарығыҙ булат дигән. Өфөлә ҡасан концерттар әлеге мәлдә булмай. Һеҙ үҙегеҙҙе фәһемле миҫалға килтерә алаһығыҙмы тип һорағандар? Әллә алай уҡ мин миҫалға уҡытым, алай тип күкрәк һуғып. Әйтә алмайһығыҙ. Һеҙ үҙегеҙ ниндәй билдәле шәхестәр менән ассоциировать итәгеҙ дип һорағандар? Билдәле шәхестәр юҡ, үҙемде бер шәхес менән дә мин нитә алмайым. Шәхес ул бик зур кеше, әле мин ул шәхес булырлык ия түгелмен. Ағаның өсөн эшләргә кәрәк, шуға күрә шәхес дип әйтә алмайым үҙемде. Шундай һорау килгән, тормошта иң ҡурҡҡан йәки борсаған әйберегеҙ? Тормошта, донъяла, тормошта мин ҡурҡам, Аллаһ Тәғәләнән генә ҡурҡам, башҡа бер кемдән дә, бер нимәнән дә ҡурҡмайым. Дуэт йырларға уйҙар юҡмы? Башҡортса йырсы... Башҡорт йырсылар менән тигән. Ҡатын-ҡыҙҙарҙы. Бар, ҡыҙҙар менән бар. Әле бар ул. Элегерәк була торған, хәҙер уҡаттым түгел, хәҙер нишәптер икенсерәк уйҙар. Мына һеҙ өй, ғаилә тип һөйләп үттегеҙ бит инде. Һеҙ үҙегеҙ буш ваҡытта нимә менән шөғөлләнәгеҙ? Йырлауҙан башҡа. Буш ваҡытта балыҡ тотам, ҡорт ҡарарға, балғорттары. Һеҙҙең үҙегеҙҙең балғорттарығыҙ бар, тимәк. Шамонда. Булып тора, китеп торала тигән һымағыраҡ бар. Яратам, балғорттарын яратам. Һәм әле тағын хыялдар бар, Алла бер анығындаға өндәшмәй. Шуға күрә башҡортта инде балғортһыҙ, атһыҙ. Сәйһеҙ. Сәйһеҙ. Әлбиттә. Мына яңы артисттар сыға. Беҙҙең башҡорт эстрадаһында ярты йылға бер тиһәм хата булмаҫ. Ниндәй теләктәр бар иде? Мына сығып торалар, китеп торалар итәләр. Сығып торалар, китеп торалар. Кемдер урын таба, кемдер урын тапмай. Мин ул сыҡҡан артисттарға нимә тип әйтер инем? Сыҡҡан ныҡ сығып китә. Был артист тормошо бик әйбәттәрҙән, ниҙәрҙән, анһаттарҙан түгел. Ул ныҡ һынауҙарҙы күп үтергә кәрәк. Шуға күрә мин нишәптер музыкаль училищелә учалла уҡытҡан ваҡытта уҡ әйтә торғайным, бер икенсерәк профессия һайлап ҡуйығыҙ. Был бит картежный игра һымаҡ. Китә, китмәһә юҡ. Зарплата әҙ, хөкүмәт ҡарамай. Был мәктәптә эшләгән, музыкаль мәктәптәрҙә эшләгән. Хөкүмәт ҡарамай, аларҙы ҡарамай. Мин хәҙер ҡарайҙыр, белмәйем. Элек зарплата бик әҙ булдырған, шуға күрә әйтәм, ул бейеп тамаҡ туймай, ҡурай уйнап тамаҡты. Ну, кемдер туйҙыра, ну, күбенеһе бик зарплата әҙ. Шуға күрә икенсе профессияларҙы параллельно апарыр кәрәк. Был хобби булып ҡалырға тейештер, тип уйлайым мин, нишәптер. Башҡорт ҡурайһыҙ булмай тигән һымаҡ, ҡурайҙа бейеп, йырлап, аныһы булырға тейеш. Йырламаған кеше. Шуға күрә инде йырсыларға сәхнәлә аҙыраҡ тере тауыш менәнерәк йырлап үҙләрен өйрәтһәләр, ишеүҙә бит булыр. Аңлашылды. Беҙҙә Лютия Юлмөхәмәтова 3-4 тапҡыр һорап яҙған. Илсур ағай, һеҙҙең мыйыҡ ҡайҙа тип һорағандар? Мин мыйыҡ булғанлай ул. Мин белгәнемдән бирле һәр ваҡыт мыйыҡһыҙ иҫләйем. Тайғандар ул. Шуға мыйыҡ тураһында яҙғандар. Минең һорауҙы уҡымайҙар тип
Мыйық. Юк, мыйық. Мына артисттар турында һөйләшеп үттек бит инде. Әгәр дә һезгә бер үдегезгә яңа сыккан артистты үдегезгә укусы буларак алыр идегез. Алар инде? Димәк, һезгә мөрәҗәгать итәләр. Итәләр, бул не бит ул? Артист анхат, ул анхат түгел. Йырды яздырдың, йырдың кәмендә 10 мең кирәк бит инде йыр яздыру. Хатып алһаң тагыла инде я 3 мең, я 5 мең анда хаталар. Хәзер бит акча заманы. Шуңа күрә элек кенә ул не бесплатно дигән һәмәк. Шуңа күрә бөтен нимә шул корылган замана шулай, шуның менән куша атлар кирәк. Сынапта акса, шул теләк һәм акса, шул ике нимә булһа, буладыр дип уйлыйм мин. Сак кына бер нигә нитәңдә клип төшермәйсә алмай, йырды яздыр кирәк. Йыр кайны үтмәй, ул шулай бит ул. Анхат түгел, беренчектә. Аңлашылды. Безнең Кызганска каршы вакыт бетеп бара. Без бүләкте бирергә тиешбез. Инде һезгә һорау иң охшап калды һәм дә инде истә калган. Моны һорау ничәптер Мыйык турында. Кызык булып китте. Мыйык моны ничәптер илау турында, моны һоңгы тапкыр касан иланыгыз. Һоңгы тапкыр касан иланыгыз дип. Шу базнат итеп Тора. Базнат итеп. Без Ниндәй тагын һораулар булды әле ул? Безнең һораулар бик күп килде был WhatsApp'тан һәм дә инде Мыйык булган һызылып киткән карамаяк дип баягы. Мыйык булганы урада тотасак кызмы дип һорагандар. тотабыз. Алла бирһә. Так, һораулар. Тагырлар кирәк. Һезгә инде истә калды. Аны шул тик ултырып иланында Аңлашылды. Димәк, илау турында. Хөрмәтле дуслар, һоңгы тапкыр касан иланыгыз дигән. Һуңгы тапкыр. Бул бик иларга ярата, наверное. Юк, без был һорау яуап бирүсен без табырбыз, чөнки табырбыз аны шунда. Без үзе табып, ысың күңелдән кайнар котлайм. Һез сакыру кагызы уттыгыз һәм дә инде киноһы ничек икән? Нинди кино? Язылмаган. Безнең бөтә киноларга ла барырга була. Димәк, ул сакыру кагызы белән ниндәй теләгән кинога барырга мөмкин. Бер индийский кино дигән була. Индийский. Элек бәләкәсе Ике сериал, Ике йомыртка тотып бара торгайнык без киногарга. Һезгә ысың күңелдән уңыштар теләйм. Алла бирһә, гастрольләрегездә гел халык күп йөрһен. Иҗади үрдәр һезгә. Зур рәхмәт килгәнегез өчен һезгә. Алла бирһә, бергә шулай тату тормышта яшәйек. Амин. Рәхмәт халкым, тыңлаганыгыз өчен. Мин һеҙҙе шул хәтлем яратам, хөрмәт итәм. Ошо Аллаһ Тәгалә биргән тормышта матур итеп яшәп, йырлап, яшәп, эшләп, тырышып, бай итеп, исәнлектә, һаулыкта матур итеп яшәйек. Һау булыгыз. Амин. Рәхмәт һеҙгә. Һау булыгыз, хөрмәтле дуслар. Без һеҙҙең менән хушлашабыз. Безнең менән бүген Илсур Тайсин булды. Һау булыгыз. Тормыш бүләк иттең, һынау итеп